Shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshv́r wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng tiq mè í we Saint Lucia ò lvpat mvshv́r svng tá lúnshìlv́m longe. Nemàn rì svng roqgar we Saint Lucia nø vshø̀m angyá mvzuq nøng vdòng Itali móngdàn Syracuse wamà taq dvgùng vl we døngku tiqrvp taqkèní gvl yà ngà. Cv̀mré lvpat kèní ang nø kàngpè Yesu svng mvyø̀ ní kv́mnøt ní vpnúngshì we nvng ang tiq góng svng gø vtvngshaq vpǿ shvringshì we tiq gǿ gø íe. Syracuse wamà taq vl we gutchàng tiq pè nø Lucia svng shóngshì ráì we ínìgø Saint Luciaí vtiqa yà ngà we rvt wepè nø vtvngshaq shv̀mná mvgv̀r á mì weí Lucia nø mvyø̀ ní Yesu kaq kv́m vsvng tiq gø í we svng vchàng yà ngà. Wervtø̀ AD 304 nøng taq nø Diocletian Christian vsvng rì kaq dvki vrè wàò we rvtø̀ gø íe. Wedø Lucia ò kv́mnøt tvrà svng nøt vyuqa lúnlv́m dvpvt dvrá vjì rìí ang svng góng nv̀mvm we vsvng rì nvng góng gwá màda vl dvzv́rlv́m dvká mòe. Inìgø gvrayí ang svng nøtmà vtøplv́m jejú kùngà zíò we rvt wedvløt gvzv̀m we tvrà svng jó lún yà ngà. Wemèpvng vrá Lucia svng svmií wv́rlv́m dvkv́ngshì we ínìgø wv́r mvlún yà ngò. Wervtnø cèrrì nø vtvng kèní shv̀mná vsor nø Lucia ò vne svng yaqò nø kúrí ngà yà ngà. Inìgø dàlv́m dø í we gvray ò nvmik gø̀mla nø ang taq tuq ráì nø Lucia nø vzv̀ng kèní téwa vnvp we tiq gø bø̀n lú ngì. Lv̀ngdø̀m taq nø Saint Lucia ò naqtú svng shàmi yaqò nø shvt yà ngà. Wervtø̀ taqkèní Lucia nø gvzà bø̀ngte we kv́mnøt shvrè tiq gø bø̀n yà ngì. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.